er einhvern veginn sama hvar ég kem, hvort sem það er í fermingaveislu, í kokteilboði eða bara við kaffivélina í vinnunni. Það er einhvern veginn allir að tala rafbíla. Fólk er annaðhvort nýbúið að fá sér rafbíl eða á leiðin að fara að fá sér rafbíl. Þetta svolítið nýtt fyrir fólki. Og þrátt fyrir ótal kosti rafbíla, þá hlaða þeir sig því miður ekki sjálfur. En til þess að skipta út öllum brunabílum á landinu fyrir rafbíla, þá þurfum við að byggja upp innviði og þar hefur orka náttúrunnar heldur betur verið í farabroti. Við ætlum að reyna að kynnast orkuskiptunum í samgöngum aðeins betur og hitta á náunga sem ég þekki, sem að heitir Guðjón Hugberg og vinnur hjá orku náttúrunnar. En hann er líklega sá einstaklingur sem ég þekki sem að getur svarað flestum, ef ekki öllum spurningum um orkuskiptin í samgöngum. Við skulum kíkja á Guðjón. Blessaður. Hvað segir það? Ég segir það fínt. Hérna, hvenær verður síðasta bensíndrópanum dælt á ökutæki heldur? Það getur nú svolítið í það. Já. Já, en svona, ég held að verið meira þá bara fyrir sunnudagsbílgurinn, frekar en kannski þennan daglega akstur til og frá vinnu á þannig. Bara svona spari. Já, það verður svona, hérna, 17. júní hérna lestin hjá Fordbílaklúbnum. Já, þeir halda áfram held ég að nota bensín þetta. Já, þeir eru með sín, einmitt nákvæmlega. Já. Herri, þú ert tæknistjóri hérna hjá hleðslu þjónustu Orku náttúrunnar og hvað felst í því? Það er svona að fylgjast með bara hleðslu netinu, hvort að það séu einhverjar bílanir eða hvort þetta sé ekki alltaf ganga eins og það á að gera. Og svona ráðast á þær eins og þær koma. Og bara láta viðskiptavinina ekki, hvað sé, bara geta hlaðið Einmitt. Alltaf þeir þið vilja. Nákvæmlega. Hleðslunetið, hvað er þetta stórt? Þetta er alveg ansi stórt og við erum með hleðslu stöðar svona víðast hvar á Íslandi. En hérna hraðalestu stöðarnir eru svona 50 plus og svo eru svona hleðslu stöðar onn hérna um allt landið svona rétt undir 200 cirka. Já, nákvæmlega. Hérna bara þessi uppbygging á náttúrulega innviðum sem að fylgja orkuskiptunum í samgöngum. Þetta er svona gerst frekar hratt. Ég held að Orka náttúrunnar hafi sett upp fyrstu stöðuna fyrir 8 árum og hérna nú erum við með yfir 20.000 rafbíla. Hvernig hefur þessi svona uppbygging gengið á þessum tíma? Hún hefur gengið bara ágætlega og sést svona sérstaklega framanar þegar var raunin sett að hleðslu stöðar um allt Ísland á mjög svona skömmum tíma. Og síðan þá hefur bara verið stemt að því að stækka hvert stað, frekar heldur kannski vera að fjölga mikið stöðunum. Því að það er kannski ekki mjög sniðið að vera bara með einu og eina hraðalestu á hvernig stað, frekar að vera með margar á hvernig stað og mörg tengi. Og það er kannski svona stefna sem að Orka náttúrunnar hefur tekið í þeim efnum. Það er að fjölga tengjum á hvernig stað, frekar heldur en að kannski fjölga stöðunum svo mikið. Þetta er þetta nýtt fyrir fólki. Fólk er að læra að vera rafbíla eigendur. Já, já. Og hérna, hvernig finnst þið það svona ganga að kenna fólki á? Ég held að það gangi bara frekar vel og myndi segja 98% af viðskiptavinum lendi ekki neinum vandræðum og þeir sem lendi í einhverju geta þá hringt í þjónustuver og hérna. Mér finnst það ekki hafa kannski aukist í takt við fjölgun rafbíleigenda, eins og segja, 20.000 bílar og hérna. Og ég held að þetta gangi bara mjög vel, sko. Já, nákvæmlega. Hvernig er fólk svona að hlaða bílarna sína? Nú erum við með, það er alls konar möguleikar hérna. Hvað er fólk svona mest að gera? Bara langflestir og ég held að það verði þannig áfram að langflestir bara hlaða heima 90% og svo hlaða þeir í hraðhlaustum þegar þeir eru á leiðin einhvert og svo þegar þeir eru komnir áfangastað þá vilja þeir hlaða líka og þá eru, þú veist þannig að það er heimahleðslan heima hjá þeir og svo eru hraðhlaustur á leiðin einhvert og svo eru það sem við höfum verið að setja út er svona hverfahleðslur í bæjum og sveitafélögum og það er kannski þetta svona sem að svona eins og við sjáum þetta fyrir okkur að þú bara getur rauninni ferðast frjálsum allt landið og gengið af hleðslu stöðum vísum við skar. Nákvæmlega. Guðjón, hérna erum við nú með eina hraðhleðslu, svona lítur þetta út. Við ættum kannski að skella okkur í bíltúr og kíkja það. Já, þú smíðaði nú rafbíl hérna á árum áður þegar hérna, það voru kannski ekki margir sem voru að keyra á rafbílum, er það ekki? Jú, tveir. Það er strákar, smíðum hérna rafbíl sem var þá lokaverkan í BS í tæknifræði Háskólum Reykjavík. Það var 2009. Það var ekkert voðalega margir rafbílar í Íslandi, ég held að það hafa verið 10. Og hérna,
en þeir voru svona flestir frekar lélegir, já. Mjög gamlir. Einmitt. Og hvernig gekk að smíða þá, eða breyta honum í rafbíl og svo að keyra á honum? Hvernig gekk þetta alls? Við þurftum að læra svolítið því að enginn okkar hefði keyrt rafbíl, sko. Já. Og þetta var bara svona, byrja að skoða internetið og hvað var þetta að fá þar og svo var bara unnum í það sem við höfðum og hérna settum saman ágætan Kangoo og hann keyrði bara alveg ágætlega, sko. Miðað við allt, sko. Einmitt. Og hvað, þið fóru hringin á hann, ekki? Jó, það var einhver sem datt að snjallra í huga að hérna, það væri gott að fara á svona prototypu bíl og keyra hringin svona, þegar það var búið að keyra hann held ég samtals 300 km. Já. Þannig að það var svona smá stress, en hann fór hringin og það gekk bara ágætlega. Já. Og hvað, ég meina, hvernig fer maður hringin þegar það er engar hleðslustöðar? Það bara að stoppa á sveitabæjum og... Já, félagsheimilum og grunnskólum. Já. Og ég er að sjá fyrir mig svona rafal sem þið myndi tengi í bílinn og allir eitthvað hjóla á sama tíma með svona... Það hlaða síðan á flugvöldum. Já, og það hefur bara gengið, ég meina. Já, það vill svo skemmtilega til að rafmagn er allstaðar, sko, allt Ísland og heima hjá öllum og allstaðar. Þannig að hérna, þetta var ekkert mál. Það var náttúrulega engar hraðalestur á þessum tíma. Nei. Og það var ekki almennilega búið að finna þær upp. Þannig að hérna, við hlóðum bara í félagsheimilum og vorum 4.5 tíma sem skoði að hlaða bílinn, sko. Já, ok. Þannig að það var mjög hratt með þann tíma. Já, þú veist, þannig eru náttúrulega engar hleðslustöðar, þú veist, hvað sem 2009. Ég meina orkan áttur og fer svo í það að svona byggja upp þetta svona hleðslunet sem að við erum að reka í dag. Hvernig var þetta svona upphafið, þú veist, svona þessi sýn sem að orka náttúrunar hafðir, hefur það eitthvað breyst með þessum tíma, á þessum tíma? Nei, ég held ekki, sko. Orkuskiptin verða ekki nema að fólk geti farið allt land, sko. Mm-hmm. Og hérna, ég held að það sé grundvöllur að þó að búi langflestur á höfuðborgarsvæðinu, þá eru einhvern veginn allir utan að landi eða eiga fjölskyldu út á landi og Ísland er mjög stórst. Þannig að það þarf að setja upp flestu stöðar bara út allt svo að hérna, svo þess að flestir geti verið á rafbílum. Og núna í dag er það sérstaklega mikilvægt eiginlega því að núna eru komin bílar sem geta nýst fólki sem býr út á landi og þeir hafa þessa dregni sem þarf til að kannski stunda vetrarakstur á milli landshluta. Einmitt. Það er fyrst að gerast núna á síðustu kannski 2-3 ár. Hver eru svona þröskuldarnir í að við getum gert þetta hraðar? Ég held að það sé skortur á bílum fyrst og fremst, því að það þarf að vera eftirspurn eftir hlestu stöðunum svo þetta sé ekki, hérna, svo sé ekki verið að setja upp mikið innviðum út á landi sem er ekki í notu. Uh-huh. Og hérna, þannig ég held að skortur á bílum sé fyrst og fremst það sem hefur svona dregið úr, ekki er að skortur áhuga hjá þeim sem verið að kaupa nýja bíla, því að maður heyrir það bara að það sé, það vilja allir kaupa sér rafbíl í dag. Og við erum hægt að ræða hvort að rafbílinn sé í framtíð. Það er svona 2 ár síðan að það var ennþá topic, sko. Eimitt. Er rafbíllinn framtíðin eða erum að fara að gera eitthvað? Ég held að segja þetta saman núna um rafbíllinn. Mm-hmm. Hvernig með, þú veist, eins og bara samkeppnina í þessu, Guðun, alltaf að, þú veist, eðlilega þegar bílunum fer að fjölga og þú veist, þá koma fleiri aðilar hérna á markað og eins og segir, það er mikil svona eftirspurn og það er allir einhvern veginn á leiðinni þangað, sko. Mm-hmm. Þú veist, þurfum við fleiri aðila svona til að taka þátt í svona þessari innviða uppbyggingu sem þarf? Það er klárlega, sko. Já. Ég held að orka náttúruna mun ekki fjármagna þá uppbyggingu alla sem áttlega sér stað og hérna, ég held að bara samkeppni er henni góða í þessu markaði sem á öðrum, sko. Mm-hmm. Þannig að hérna, já, ég held að það sé alveg nöðsynlegt. Líka bara til að fá fleiri að og fleiri skoðanir og, mm-hmm. og fleiri svona öðruvísi sín og þetta. Þetta er bara, það er nöðsynlegt. Já, nákvæmlega. Hérna, þú náttúrulega ert svona frumkvöld í þessu og ég veit að þetta kerfi sem Orka náttúruna hefur verið að nota, voru hann veitur að fara yfir nýtt kerfi sem er að keyra þessar hleðslu stöðvar, hefur verið svona tengt þér, þú hefur verið að fá símtöl svona seint á kvöldinni og heima kannski bara að horfa á sjónvarpi, bara fólki í vandræðum og svona. Hvað er svona skrítnasta fyrirspurnin sem þú fengið, sem manst þettir? Þær eru alls konar, sko. Það er náttúrulega skrítnast honum þegar að fólk sem er kannski ekki á rafbíl er að hringja. Já. En það er svona... Hvað er það að reyna að gera? Þá er það einhverjir hybrid bílar sem eru jafnvel ekki með tengi og geta ekki hlaðið. Eða þá hybrid bílar sem geta ekki hraðhlaðið og þau finn ekki tengið. Já, ég skil. En það sé svona skrítnasta. En annars er þetta nú oftast bara venjulegt, venjulegir bara Jónagötunni sem er að erlendi einhverjum smá
örður í leikum með að ná hlæstu, en því er skiljanlegt í fyrsta skipti að það sé kannski svona svolítið framandi fyrir mörgum. Já, nákvæmlega, og þú náttúrulega ert í góðu sambandi við fólk sem að, hérna, er að reyna að finna út úr þessu svona. Hvað finnst þér svona almennt með fólk? Þurfum við að fræða fólk betur um rafbíla, því að þú veist, ég meina tæknin er hröð og eins og segir, það er kannski síðustu einu, tveim árum sem við erum konum með bíla sem að virka svona almennilega í yfir kaldasta tíman. Þurfum við að fræða fólk betur heldur? Já, fyrstu notandi þú voru bara svona, kannski ykkur eru svona smá nördar eða höfðu mikið áhuga á því að fara á rafbíl. Mm. En núna er bara er fólk að koma sem bara keypti rafbíl svona eiginlega óvart og hérna, og veit bara ekki hvað er að hlaða. Þannig að ég held að þar sé svona stæðsta áskorun í að kenna fólki hvað er munurinn á hraðhleðslu og þá hleðslu í hverfa eða heima. Mm-hmm. Og hver munurinn á þessu, hver munurinn á hleðslu hraðanum, hvað er að gerast. Ja. En þetta lærist voðalega fljótt, ég held að fólk sé bara svona kannski óþarflega hrætt við það að prófa. Mm-hmm. Og lenda í smá hérna, ævintýrum er að prófa hlaða. Það gerist ekki neitt, það er öryggið er alveg fyrst og fremst í öllum hleðslustöfum. Ja. Þannig að hérna, það gerst ekki neitt, þú getur ekki stungið eitthvað vitlust í og að koma með eldur og allt vont. Já, ég sko hlóð í fyrsta sinn í gær og ég get alveg viðurkennt að ég er búin að horfa á fólk hlaða mjög oft. Ég var alveg redd í þetta, mm-hmm. en svo festist snúran. Mm-hmm. Að því ég var ekki, hérna, bíllinn hafði skellst í lás á meðan að hlaða. Já. Og ég var roðnaði upp fyrir haus og var alveg farin að hringja í þjónustuverið þegar ég fattaði ég. Já, en það var hérna, maður er smá, þetta er alveg bara vandræðalegt. Maður vill ekki vera vandræðalegur fyrir framan eitthvað random fólk í kringum hann að hlaða. Og ég líka hérna svona, já, það var eitthvað gaur við hliðina á mér, ég var eitthvað típist, einhvern veginn. Einhvern svona algjör dúddi og ég var eitthvað, með langar svo lítið að fara að spyrja hann. Hei, hérna, ég næ ekki, þetta er snúr nú. En þetta reddaðist endanum, en ég skil hennan svona, já. Ég skil þetta skref. Mm-hmm. Það var... Já, maður má ekkert að hræta við þetta, það er einmitt ekkert sem að gerist sem er einmitt getur valdið einhverjum hérna eins og einhverjum eldi eða eitthvað skemmt eitthvað, þú veist, það er mjög lítið nema að fólk sé að tosa í snúruna, það má ekki gera það. Það má ekki tosa í snúruna. Nei, maður ástæðan ekki við það. Nei, en hérna, ef ég tosa og fast, þú veist, er ég að eyðileggja bíli minn, er ég að eyðileggja snúruna, er ég bara að fokka öllu? Það er svona sitt lítið ekkur, þú getur okay. Læsingapinnan í bílnum eða læsingamóttakaran í snúrun. En sko, einmitt, þú veist að segja hérna að fólk þekki ekki muninn á hraðhleðslu og karfahleðslu og heimahleðslu og þetta auðvitað, þetta er ný hugtök og svona. Þú veist, hver er munurinn? Þá er ég að meina svona tæknilega að sé, þú veist að því maður hugsar oft þegar maður er hérna að fara að hlaða bara, af hverju geti ekki hlaðið hraðar, skiljum? Af hverju, hvað stendur í vegi fyrir þegar þú getur ekki bara hlaðið bíliðinn á 3 mínútum? Það er náttúrulega bara hvað að gefa mikilla orku inn á bílinn hérna, á 3 mínútum. Hérna, batterí þarf að geta tekið við orkunni og flest batterí geta hlaðist á svona cirka hálftíma við bestu aðstæðar. En það er hitastig ræður rosalega miklu um hlæstur að hvað að gefa mikilla orkun á bílinn og ræður mun meira heldur en kannski hlæstu stöðin. Það eru svona kannski ekkit alltaf hérna, það sem maður takmarkar hlæstur þaðan þó að kannski viðskiptavinurinn haldi annað. En þá er það sérst, hitastig rafhlöðuna sem að ræður öllu og þetta er hérna og þá er þetta rauninni bara hversu hratt þú kemur rafindum inn í rafhlöðum sjálfa. Þannig að þú ert fljótar að hlaða á hraðhleðslustöð á Spáni en já, fljótar á Spáni, Íslandi. En getur orðið hægari þegar að hérna þegar að verður sko hásumar. Batteríum líður best svona í einhverjum 30 gráðum. Það er orðið ofheitt. Já, það er orðið ofheitt og þá er orðið vesen að kæla þannig að ef við hugsum út frá sko, hvernig batteríum líður, þá líður batteríum rosalega vel á Íslandi þegar það er svo kalt. Já. En það er aldrei ofboðslega kalt. Mm-hmm. Þannig að ending á rafhlöðum ætti að vera mjög góð á Íslandi, en við þurfum aðeins að sætta okkur það að hraðhleðsla gengur til dæla hægt fyrir svo að veitum hér. Já. Út af því. Já. Hvað er kalt? Þannig að þetta er náttúrulega bara eins og með tæknina og þróunina, þá eigum við eftir að fá ennþá betri batterí sem að kannski gera okkur kleift að hlaða ennþá hraðar. Alveg 100%. Já.
Við höfum ekki ennþá fundið upp kannski batteríið fyrir bílinn. Við erum ennþá að nýta tækni sem var bara fundin upp fyrir farsíma og fartölvur. Já. Og það er bara svona verið að svona tvíka það til. Og svo eru bílaframleiðendur og það bara mjög duglegir við það að þróa hluti þannig að þessi einfaldri framleiðslu og ódýrir og góðir. Æmitt. Þannig að þeir vilja ekki fá það tilbaka og svo framvegis. Þannig að ég held að þessi bílar sem eru komið í dag eru orðnir mjög góðir þegar kemur þessu. Já. Þeir geta kælt batteríin og hitað og gert alls konar kúnstir sem að fyrstu bílarnir gátu ekki gert og takmarkaði hlestu það svolítið og endingun á batteríum. Æmitt. Og hvað er svona, ég meina, svona næst í þessu, hvað eru bílaframleiðendur að þeir eru bara að reyna að maxa þetta, bara að reyna að bæta batteríin? Bæta batteríin, bæta mótor og bæta þetta nýtni í öllum kerfum til þess að því batterí er dýrasti parturinn af bílnum. Þannig ef að bílaframleiðendur getur búið til orkusparnar 10% þá getur hann búið til bíl sem er 10% minna batterí fyrir og selta hann saman pening, sko. Þannig að það er svona alls konar svona bestun sem á eftir eiga sér stað. Og svo eru alltaf komin alveg peningur í að þróa batterí sem hefur ekkert verið kannski fram að þessu. Nei. Enda eru náttúrulega, ég meina, stærsti bílaframleiðendur eru bara fókus á þetta og já. Margir bara nánast hættir að framleiða brunabíla. Jú, margir gefi það út að þeir séu hættir að framleiða hreina brunabíla. Já. Og eru komin þá yfir ykkur plug-in eða bara rafmagn, sum eru bara rafmagni og hérna það eru vissanátt miklu auðveldir að framleiða rafbíl heldur en brunabíl. Ef þú spyrir mig þá er bensínvél og dísilvél mun flóknar apparat heldur en neitt er nokkuð af því sem er í rafbíl. Einmitt, nákvæmlega einfaldra. En hvað með bara, þú veist, þessa innviði og hvernig fólk haga sér sem rafbíla eigendur? Hvernig sérðu þau svona, þú veist, ef við horfum aðeins fram í tímann, ég meina, auðvitað náttúrulega erum við á fleigi ferð í þessum orkuskiptum núna, en hvernig mun þetta koma til með að vera? Ég meina, fólk þekkir, þú veist, bensínstöðvar, þú veist, sem að svona með tímanum breyttust einhvern veginn svolítið yfir í bara, þú veist, shoppur og hérna og meðan þú ert að dæla bensíni. Hvernig sérðu þetta fyrir þér? Munum við þá raf bensínstöðar, eða skilur við? Ég held að það verði svona, þú veist, á leiðinni, veist, þá viltu geta voru fljótur að hlaða og það er svolítið svona bensínstöðin. Já. Og svo viltu geta hlaðið þegar þú stoppar. Þar sem við eigum kannski eftir að byggja upp svona vel núna næstu árum. Já, þá þetta í kringu staði sem fólk er að koma. Já, bara þegar þú ert komin á áfangastaði eða áningastaði á leiðinni sem þú ætlar að vera einhver tíma að þú getur náðir í einhverja kílómetra þar. Já. En þú sért ekki alltaf að stoppa til það. Mm-hmm. En svo eru líka bílarnir alltaf að dregna alltaf aukast. Og það er bara ekkert svo langt síðan að þú þurftir alltaf að stoppa tveir svona leiðinu akkur. Mm-hmm. Sko núna stoppar einu svona. Og svo kannski bara ekkert. Já, ekkert. Og alveg eins og var í bensínbílum. Fyrsti bílarnir sem ég og þá tók maður bensín einu svona á leiðinni fram og frá Akureyri. Það er eitthvað komst ekki á tamp fram til bæn. Það er ekkert. Já, nokkuð. Má ég, hvað eru batterí svona í bílum cirka efnaslengi? Ég veit að þetta er mjög mismunandi, en ef við hugsum til dæmis bara minn svona litla snattbíla. Snattbílarnir sem eru við minnstu batteríin, þá getur við reiknað með því að þeir endist bílinn. En þú munt upplifa það á líftíma bílsins að batteríi verður verra og verra. Mm-hmm. En í bílum sem eru með mjög stór batterí, þá er áraunin á batteríi bara við að keyra daglegan akstur. Það er alveg sára lítið, sko. Þannig að við munum sjá að bílar sem eru að koma í dag sem eru með 77 kWh batterí, þessir stóru bílar, þeir munu líklega bara 100% endast bílinn, batteríið, sko. Bíllinn verður ofundur undan bílum. Það hefur bíllinn ofundur undan batteríum. Erum við að tala þess þá bara 20 ár eða 30 ár eða erum við 5? Ég sko, batteríið sjálf, bara við vitum það ekki. Það er ekki bara neitt batterí eru nógu gamalt. Já. En hérna, það er aðalega kannski einhver svona tölvubúnaður sem er að klikka. Já. En hann er líka verða betri. Meina, ég á fartölvu sem er 12 ára, hún er alveg í lagi. Þannig að við, og bílatölvur er alveg í lagi. Þannig að þetta er svona, það er eitthvað svona sem er að fara að klikka, sko. Þetta er eitthvað tölvubúnaður og eitthvað þannig. En batterí sjálft, fyrstu rafbílabatterín eru ennþá bara í gangi. Já. Hvað séu Guðjón? Nú erum við komnir hérna við hraðlestustöð hérna á Miklubraut og hvað, þetta er bara ein fyrsta stöðin, eða ekki það? Jó, þessi var svona fyrsta pröfustöðin af 150 kW, sem þá stærri eins og gömlu sem voru 50 kW.
og hún hefur reynst bara greiðilega vel og bara mjög vinsæl stöð. Mm-hmm. Hvað þýðir það að hún sé 150 kW? Hver er munurinn á? Þá getur hún í rauninni hlaðið mest 150 kW. Þessi bíl hérna til dæmis getur hlaðið mest 125. Og hérna, en hún getur hlaðið tvo bíla í einu á sama tíma. Sem er hérna, það sem að viðskiptavinir vilja. Þeir skilja ekkert af hverju að það eru tvær snúrur á stöðinni en hún getur ekki hlaðið tvo bíla. En það er náttúrulega því að það eru til tvö tengi. Þannig. Þannig að núna erum við að splitta í rauninni þessari stöð með þessum bíl hérna. Já, deilum við. Deilum þá. Já, hérna. Aflunum sem hún getur gefið út. Já, nákvæmlega. Og hvað, ég meina þessar hraðhleðslu stöðar, eru þær víða eins og hérna bara á höfuðborgarsvæðinu? Já, það er hér og það er upp á Bæjarási og það er á Suðurvelli. Já, nákvæmlega. Svo erum við með þetta eitthvað út á landi líka, Hofi og Akureyri. Jú, við erum á Hofi og Akureyri, svo erum við með á leiðinni norður, erum við með í Baulu. Já. Og þær eru svona aðeins breiðari heldur en þessi. Og þá geta þær hlaðið 225 kW. Og það eru tvær svoleiðis þar og tvær svona snúrur og svona snúra. Þannig að það er hægt að hlaða miklu fyrir bíla, þetta hlaða fjóra bíla þar í einu. Svo erum við með í Víðigerði sama setup, tvær 225 kW. Og svo í Varmahlíð erum við með hérna eina sem er sest, svona, getur hlaðið tvo bíla í einu en er hérna 100 kW takmarkast bara við að það er ekki meira afl í dreifivitina. Nei, nákvæmlega, einmitt. Hérna, nú erum við nýbúin að kynna svona nýjungar í appinu okkar og það er meðal að segja að þetta fylgjast með hleðslunni í appinu. Geturðu kannski sýnt okkur það aðeins? Já. Sko, við getum séð hérna upplýsingar um hleðsluna, hvernig henni gengur og við erum að fá hérna 73,7 kW núna og hérna erum búin að auka dragi í bílsins sem 125 km og erum hérna komin í búin að ná okkur 24 kW og staðan á rafhlöðun er 58%. Þannig núna getum maður rauninni fylst með bara hvernig hleðslunni gengur. Við getum bara verið hérna í göngutúr en ekki hérna bíðandi hér í bílnum og hérna þannig að þetta er svona mikil framför mér finnst sko. Og svo fáum við hérna uppfærslu á því mjög fljótlega þar sem við fáum þá hérna push notifications eða svona bara fáum við tilkynningar í símann þegar að bíllinn er kominn í 80% og svo þegar hann er fullhlaðinn eða sem gerir stundum að það klikkar eitthvað og þá fáum við það líka í sig. Þannig að við getum svona þurfum ekki að vera að fylgjast með þessu hérna allan tímann. Og hvað á maður að gera ef það klikkar eitthvað? Þá er bara að gera reyna aftur því að eins og við fórum aðeins yfir áðan þá er fyrsta og síðasta sem að hleðslustöðar gera það er að passa öryggi þær sem eru notaðir og í þessu tilviki hérna þá er rosalega mikið afl að fara. 75 kW, það er cirka bara sama og hérna og ætlum við bara friðarsúlan. Þú veist, hún er eitthvað um 80 kluss. Það er bara ein friðarsúla hérna. Já, það er hér og hérna þannig að þetta er rosalega mikið afl og það getur verið við háspenna á þessu og svo leis en hérna þannig að það er ekki gerð engin afsláttur af öryggi. Þannig ef það klikkar eitthvað, er einhver samskipti sem klikkar, þá bara fer hleðslan ekki af stað. Og þetta er svolítið svona eins og að tengja internet við bílinn. Þannig að þið vitið hvað tekur langa tíma að tengja Wi-Fi eða eitthvað álíka. Þetta er bara svipuð samskipti sem er eiga sér stað hérna. Það eru alveg ótrúlega mikil. Og, hérna, og það þarf alltaf að vita ef batterí í lagi, er þetta í lagi, er hitt í lagi. Og svo ef það klikkar, þá bara að gera að taka úr bílnum, bara rólegur, svo stingi aftur. Og það er hérna þessi snúra er líka hans í þung af því hún getur henni flutt 500 amper sem að kannski leikmaður áttast ekki alveg hvað mikið en það er mjög, mjög mikið og á 1000 voltum og þar leyndi hérna getur maður haldið aðeins við og það er svona hjálpar oft við að fá þetta þannig að tengi sér ekki eitthvað aðeins að skrölda í en það er verið að svona endur hanna þetta alltaf og bæta þetta og þetta er búið að batna mjög mikið frá fyrstu Herðu, frábært. Ég held að við séum nú allavega einhver nær hérna varðandi öll þessi mál og ég ætla nú bara að þakka þér fyrir bara spjallið. Takk fyrir.